kad je pre godinu dana na Jahorini bivši predsjednik Republike rekao da je Andrić naš zajednički pisac bio u društvu sa hrvatskim i bosanskim predsjednikom, to je delovalo kao neko čašćavanje koje nema nikakvog smisla, ali u suštini to je duboko uvredljivo. Jer vidite, Ivo Andrić je katolik bosanski, to je ono što bi mogli da kažemo na početku. On je bio zastupljen u jednom zborniku hrvatske mlade lirike, pa je onda bio upisan na Zagrebačkom sveučilištu, u upisnicima je pisalo Hrvat, tako je upisan i u Krakovu, to je 914. 917. Da bi već 918. godine Vojnović ga nazvao katolikom Srbinom i da bi on, dakle, po svom osnovnom osjećanju sveta bio integralni Jugosloven. To je pripadao mladobosanskoj organizaciji koja je bila u suštini jugoslovenske orijentacije. Nošena je bila tom plemenitom idejom jugoslovenstva. A onda je Andrić vremenom sve više i više sebe situirao u srpsku književnost. Pa onda na kraju i u srpsku naciju. 1933. godine odbio je da uđe u antologiju hrvatskih pisaca. Što njegov, da kaže, ne želi. 1940. godine Karl Schmitt, jedan značajan nemački filozof, je zapisao da je razgovarao sa Andrićem i kaže ovaj srpski pisac i jugoslovenski diplomata. To deluje neobično, kako i Karl Schmitt to razlikovao da mu Andrić to nije rastumačio. 6 mjeseci posle toga dolazi do rata i do raspada Kraljevine Jugoslavije. Andrić je vođa svih diplomata u Nemačkoj koji su okupljeni u jednom mestu na granici sa Švajcarskom, Bad Schachen se zove, i na tom mestu, njih je oko 200, Nemci ih pozivaju da se izjasne nacionalno u skladu sa novom realnošću i da na neki način u skladu sa novom realnošću se i opredele. I neki se opredeljuju kao Hrvati, odlaze u nezavisnu državu Hrvatsku, postaju Pavelićeve diplomate i tako dalje. A Andrić ne samo što je se vratio u Beograd, iako je mogao da ide u inostranstvo i u Zagreb, nego je u isto vreme dao iskaz da se nacionalno osjeća Srbima. Pazite, 25. maja ili aprila 1941. nema Srbije, nema ničega, on se tako opredeljuje. 1942. odbija da da svoje pripovetke, zato što je, ali na koji način, da izađe u knjizi Antologija srpske pripovetke. Kaže, kao srpski pripovedač. Znači, ne kaže kao jugoslovenski, ne kaže kao srpski i hrvatski, kaže kao srpski pripovedač. Ja bih to svakako učinio da su normalne prilike, ali u današnjim izuzetnim prilikama to ne mogu. Dakle, neće da objavljuje pod okupacijom, praktično. Posle rata, 1951. sačuvana nam je lična karta koja Andrić piše Srbin. Vojna knjižica 1951. u kojoj također piše Srbin. Pa nam je onda, znate, posvedočeno 1954. da je tražio da u enciklopediji Jugoslavije iz bibliografske jedinice bude izbrisano da je on hrvatskog porekla. Pa je onda 1955. godine svojom rukom i ćirilicom upisao u evidencioni list Komunističke partije, pošto je postao član Komunističke partije, narodnost srpska. Pa je onda 1956. godine u knjizi Srpski pesnici između dva rata uvrstio svoje stihove, a nije se uvrstio u istu takvu knjigu koji kod istog izdavača izašla pod nazivom Hrvatski pesnici. Pa je onda bio član redakcionog odbora jedne važne edicije Srpska književnost u 100 knjiga. Znači, on je bio jedan koji će tu ući i tu je uvršćen pisac Ivo Andrić, kao dakle srpski pisac. U navenčanom listu je upisao da je Srbin. Ja sam to pobrojao. Dakle, imate 13-14 nedvosmislenih, preciznih i u jako dugom periodu od preko 40 godina doslednih Andrićevih smeštanja u srpsku književnost. Ali? I sad vi meni recite, kojoj istini vi sledujete? Ako mimo Ive Andrića odlučujete ko je Ivo Andrić? Pa nije moguće da je Ivo Andrić bio dovoljno pametan i dovoljno razborit, i dovoljno pošten, i dovoljno talentovan, da napiše takva dela zbog kojih je stigao na najviše književne vrhove, a da u isto vreme nije znao ko je on. Kad vi to radite, vi onda prosto rečeno izneveravate istinu, činite nedopuštene stvari i u izvjesnom smislu za mesto predsjednika Republike signalizirate u kom pravcu treba razmišljati. Da je Ivo Andrić
neki zajednički pisac. Dobro, vi znate da ste imali puno problema upravo sa Peščanikom zbog te priče o Ivi Nisam Andriću. imao nikakve probleme, ja sam malo ali su vas diskutovao s njima. napadali, da, Yes, pa tako još je. tu i Karl Schmitt, ni on im nije baš bio mnogo po Yes. ukusu. Slično se desilo i sa Nikolom Teslom. Na kraju Nikola Tesla je postao, iako svi znamo da Hrvatske tad nije ni bilo, ali dakle hrvatsko-srpski američki naučnik. Nekako smo se trudili da damo legitimitet da je on Hrvat, bez obzira na njegovo rođenje srpsko i sve što znamo. Ali to sve što pričate je posljedica neznanja, frustracije titoizmom ili loših namera. Mislim, šta je dublji smisao? Dva su činioca. Postoje spoljni interesi kojima to ide u prilog. Dobro. Ja sam ih locirao, vezao za neutralizaciju srpskog faktora na Balkanskom poluostrvu, preklapanju različitih interesa i tako dalje. Ali taj proces je nepromenljiv. Vi ne možete uticati na to hoće li spoljni interesi, bilo od lokalnih spoljnih, kao što su hrvatski ili bosanski ili evo današnjeg crnogorskog režima i albanski i tako dalje. Da li će ti interesi delovati ili ne, vi na to ne možete uticati. A ne možete uticati pogotovo na američke, nemačke ili neke treće. Ali vi možete na nešto drugo raditi. Vi u sebi ne možete prihvatiti sa uporištem na istini i činjenicama ono što vam se nameće. To je samoporicanje. Nije samoporicanje kad se nevoljnik prikloni nekom nečasnom zahtevu da bi dobio koru hleba. To je poniženje, a svi ljudi, kako kaže jedna izreka iz srednjeg veka, u poniženju dubokom stojimo, gonjeni silom kuda nećemo. Dakle, svi ljudi na neki način se moraju poniziti. To nije samoporicanje. Samoporicanje je kada vi voljno, dakle iznutra, prihvatate ono što vam se nameće kao istinito. Tog momenta vi na izvestan način sprovodite jednu vrstu samorazaranja. Vi, dakle, prosto rečeno, znate da je to neistinito, imate dovoljne uporišta za to, a u isto vreme se priklanjate nečemu što je vezano za nametanje. Sad, znate šta, nema toga ko bi mogao da nametne da je Andrić bio nešto drugo, a ne srpski pisac, ukoliko mi to ne prihvatimo. Ja sam u knjizi pokazao kako ga posmatraju nemački leksikoni, a Nemci će svaki sud osloboditi toga da su Srbima skloni, kad govorimo o državnoj politici, ali nemačka slavistika je velika slavistika, to su veliki naučnici, to je inače veliki narod, dakle tu nema šale i oni su vrlo izričiti, srpski pisac. Ali kad mi u Beogradu na te stvari ne reagujemo, vezano za Teslu, ili za Milutina Milankovića, onda vi vidite koliko je tačno ono što sam na početku rekao. Sve treba svesti na srbijansko. Dakle, u izvjesnom smislu Tesla ili Milanković, zato što nisu rođeni u samoj Srbiji, izmeštaju se iz srpskog naroda. A krajnjici je šta? Da Srbija bude neka šta? Kulturna sirotinja, ako se odreknemo i Njegoša, i Tesle, i Milankovića, i Andrića, i Ćopića, i Kočića, Šantića, da ne idemo dalje. Šta je zapravo krajnji cilj? Pa znate šta, u najdalekosežnijem smislu je to teško pogoditi, ali ono što sad vidite svakako je da neutrališete, da ga uklonite iz svesti, a onda verovatno i iz stvarnosti, srpsko prisustvo na određenim područjima u prošlosti. Dakle, ne govorim ja o tome da je tendencija da vi sada nešto danas učinite, nego vi morate da kažete da Tesla nikad nije bio praktično Srbin, a sad vi postavite se i pitanje zašto. Zašto to morate kad znate da to nije tačno? E pa morate zato što se mora stvoriti jedan hrvatski identitet koji ne treba da odgovara onome što je u prošlosti. Jer u prošlosti je, znate, bila trojedna kraljevina, zvala se Hrvatska, Slavonija i Dalmacija. Hrvatsko ime je protegnuto na tu celinu tek u 20. veku. E vidite, vi to morate da sklonite. Oko Zagreba su rođeni kajkavci. Dakle, štokavski dijalekat oni uče. Krleža je bio kajkavac. Čakavci su također u velikim delovima Hrvatske. A kako je, izvijem se, profesor,